La porte s'ouvrit dans un craquement sourd, et là, sous la lumière crue du hall, Nicolas se tenait torse nu, une bouteille de whisky à la main, les yeux rougis par l'alcool et quelque chose de plus sombre, plus primal. « Thomas, entre, putain, avant que je regrette de t'avoir appelé », murmura-t-il d'une voix rauque qui trancha l'air comme un aveu trop longtemps retenu. Et en un battement de cœur, je sus que cette nuit, dans cet appartement parisien aux murs couverts de posters de films hollywoodiens, ces mêmes posters qui nous avaient liés depuis l'adolescence, tout allait basculer, irrémédiablement. Paris, cette ville des amours impossibles, nous avait vu grandir comme deux ombres complices sur les quais de la Seine. Moi, Thomas, le rêveur aux lunettes cerclées de fer, qui avait fui les banlieues grises pour les lumières de Montmartre, où je passais mes journées à peindre des portraits d'inconnus dans un atelier exigu, imprégné d'odeurs de térébenthine et de regrets. Et lui, Nicolas, l'Américain exilé au fils d'un diplomate yankee posté à l'ambassade, avec son accent traînant qui faisait fondre les cœurs des Parisiennes, et son corps athlétique sculpté par des années de rugby dans les parcs de la capitale. Nous nous étions rencontrés à 16 ans, lors d'une projection clandestine de Brokeback Mountain dans une salle obscure du quartier latin. J'avais ri nerveusement à ses blagues sur les cow-boys gays, il avait serré mon épaule un peu trop fort, et depuis, notre amitié était ce fil ténu entre fraternité et désir inavoué. Ce soir-là, j'avais reçu son appel à minuit, alors que je rentrais d'une expo où mes toiles au sénu masculin au regard hanté, inspirées par des nuits solitaires, n'avaient attiré que des murmures polis. « Viens, Tom. J'ai besoin de toi. » Marie m'a largué. Tout est foutu. Sa voix, d'habitude si assurée, craquelait comme du verre sous le poing. Marie, sa fiancée depuis 2 ans, la blonde aux courbes hollywoodiennes qu'il avait traînée dans des dîners mondains et des voyages à New York, où il se prenait pour un héros de film noir. Je m'étais rué chez lui, traversant les rues mouillées de la rive gauche, le cœur battant au rythme d'un espoir maudit, et si, ce soir, les masques tombaient? L'appartement de Nicolas, au 5e étage d'un immeuble haussmannien craquelé par le temps, puait le tabac froid et le bourbon volé à son père. Les posters jaunis The Notebook, Fight Club, ces reliques d'une Amérique qu'il chérissait comme un exil intérieur tapissaient les murs, et sur la table basse, des photos de lui et Marie, souriant sur la plage de Deauville, me narguaient. Il me fit signe d'entrer, son torse nu luisant sous la lampe tamisée, une cicatrice pâle barrant son pectoral gauche au souvenir d'une bagarre de bar à Brooklyn, lors d'un été qu'il avait passé à se trouver. « Assieds-toi, mec. Bois un coup. » Sa main effleura la mienne en me tendant le verre, un contact fugace qui envoya une décharge électrique le long de mon bras. Je bus d'un trait, sentant la brûlure chasser le froid de la nuit. Nous parlâmes d'abord de banalité, comme toujours pour masquer l'abîme. De son boulot de consultant en finance, ses réunions interminables dans des tours de verre à la Défense, où il se sentait comme un pion dans un Monopoly géant. De mes tableaux invendus, de ces collectionneurs snobs qui préféraient les abstractions vides aux émotions crues que j'y infusais. Mais sous les mots, la tension montait, palpable comme la brume sur la Seine. « Pourquoi elle t'a largué ?» demandai-je enfin, la voix étouffée par la fumée de sa cigarette. Il se leva, arpentant la pièce comme un lion en cage, ses muscles se contractant sous la peau hâlée. « Parce que je suis pas l'homme qu'elle voulait. Parce que... Merde, Tom, je sais pas qui je suis. » Ses yeux, d'un bleu acier hérité de sa mère texane, se posèrent sur moi, et pour la première fois, je vis non pas l'ami, mais l'homme vulnérable, craquelé, prêt à se briser. Il s'assit à côté de moi sur le canapé usé, si près que je sentis la chaleur de son corps, ce mélange de sueur et de whisky qui m'avait hanté dans des rêves interdits. « Tu te souviens de ce film qu'on a vu, Call Me By Your Name? Sur la terrasse, avec les pêches et tout ce bordel italien ?» Sa voix baissa d'un ton, presque un murmure. Je hochai la tête, le cœur cognant. J'ai jamais dit à personne, mais... Ça m'a remué. Pas comme un hétéro curieux, non. Plus profond. Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang stagnant, ridant la surface de notre amitié. Je restai figé, le verre tremblant dans ma main. Était-ce l'alcool qui parlait, ou ce secret qu'il portait depuis des années, camouflé sous des conquêtes féminines et des rires forcés? La nuit s'épaissit, et avec elle, les confessions. Il parla de son enfance à Dallas, de ce père autoritaire qu'il avait expédié en France pour le faire homme, de ces nuits solitaires où il fixait le plafond, se demandant pourquoi les garçons du vestiaire le fascinaient plus que les filles. « Et toi, Tom? T'es gay depuis quand? » « Depuis moi. » La question me frappa comme un uppercut. J'avalai ma salive, les yeux rivés sur le tapis perçant effiloché. « Depuis le premier jour, Nico. »
Depuis que tu m'as souri dans cette salle obscure. Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le tic-tac d'une horloge invisible. Puis, sans un mot, il posa sa main sur ma nuque, ses doigts s'enfonçant dans mes cheveux, et m'attira à lui. Nos lèvres se rencontrèrent hésitantes d'abord, puis affamées, un baiser salé de larmes et de bourbon, qui effaça 10 ans de non-dit. Ce fut comme si Paris elle-même retenait son souffle. Ses mains, calleuses des raquettes de tennis et des volants d'avion, glissèrent sous mon pull, explorant ma peau avec une urgence maladroite, presque désespérée. Je sentis son cœur martelé contre le mien, ce rythme syncopé qui hurlait la vérité, il n'était pas hétéro, pas tout à fait, ou du moins pas avec moi. Nous roulâmes sur le canapé, un enchevêtrement de membres et de souffles courts, riant nerveusement entre deux baisers, comme des adolescents découvrant le feu. C'est dingue, hein? Moi, le straight boy, en train de... Il s'interrompit, son front contre le mien, les yeux brillants. Non, Nico. C'est juste nous. Et pour la première fois, je crus en un nous possible, sous les étoiles indifférentes de la capitale. Mais l'aube apporte toujours ses ombres. Quand les premiers rayons filtrèrent à travers les volets disjoints, Nicolas se redressa brusquement, comme arraché à un cauchemar. « Merde, qu'est-ce qu'on a fait » murmura-t-il, se rhabillant à la hâte, évitant mon regard. Je tendis la main, mais il recula, le visage crispé par une panique que je reconnus trop bien, la peur de l'inconnu, du jugement, de cette Amérique puritaine qu'il portait en lui malgré les années parisiennes. C'était une erreur, Tom. L'alcool, la rupture. Je suis pas comme ça. Ces mots me transpercèrent, plus aiguisés qu'un couteau. Une erreur? Ce baiser, ces caresses qui avaient fissuré les murs de mon cœur solitaire? Je me levai, ravalant la bile amère, et quittai l'appartement sans un mot, descendant les escaliers 4 à 4, les larmes brouillant les graffitis sur les murs. Les jours suivants furent un tourbillon de silence radio et de nuit blanche. Je peignais furieusement dans mon atelier, barbouillant des toiles de bleu et de rouge sanglants, des portraits de Nicolas déformés par la trahison naissante. Lui, il postait des stories Instagram anodines, un café au Flore, un match de foot au Stade de France, comme si rien n'avait changé. Mais je le connaissais, sous cette façade, la tempête couvait. Une semaine plus tard, un texto laconique, besoin de parler. Chez moi, ce soir? Mon pouls s'emballa. Était-ce une trêve, ou le début de la fin? Je retournai là-bas, le cœur serré dans un étau. L'appartement avait été rangé, les bouteilles disparues, les photos de Marie toujours en place comme des fantômes moqueurs. Nicolas m'accueillit avec une accolade raide, son parfum boisé masquant mal l'odeur de culpabilité. Je suis désolé, mec. Pour l'autre nuit. C'était intense, mais je sais pas si je peux. Nous nous assîmes face à face, séparés par la table basse comme un no man's land. Il parla longuement, les mots tumbling comme une confession chez un prêtre, de sa peur de décevoir son père, de ses thérapies de conversion ratées à l'adolescence en Texas, de Marie qu'il avait quittée non pas pour un autre, mais parce qu'il ne la touchait plus comme avant. Et toi, Tom? Tu m'as toujours vu comme quoi? Un frère? Ou plus? La vérité jaillit alors, brute et libératrice, plus, Nico. Toujours plus. Tu es le soleil qui m'a brûlé sans me consumer. Il pâlit, puis un sourire timide effleura ses lèvres, ce sourire qui m'avait conquis jadis. Peut-être que... on pourrait essayer. Pas comme des amants fous, mais doucement. Voir ce que ça donne. Ce fut le début d'un été volé, un interlude romantique sous le ciel parisien. Des promenades main dans la main le long des berges, camouflés en frères d'armes pour les passants curieux, des nuits où il explorait mon corps avec une tendresse maladroite, apprenant à nommer ce désir qu'il avait nié si longtemps. Nous allions au cinéma, revoyant Moonlight dans une salle bondée, nos doigts entrelacés dans l'ombre. Paris, avec ses cafés enfumés et ses ruelles secrètes, devint notre bulle, un havre loin des jugements transatlantiques. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Son père débarqua un jour d'automne, un colosse texan en costume 3 pièces, atterrissant à Orly avec des valises pleines de steaks et de sermons bibliques. « Fiston, t'as l'air d'un fantôme. C'est cette ville qui te bouffe l'âme ?» Nicolas, piégé entre l'amour naissant et le poids du lignage, me présenta comme mon meilleur pote, un artiste génial. Le dîner fut un supplice, steak saignant sur la table, discussion sur le football américain et les valeurs traditionnelles, tandis que sous la nappe, nos genoux se frôlaient en un défi muet. Cette nuit-là, seul dans mon lit, je sentis la faille, Nicolas choisissait-il enfin,
ou se voilait-il encore la face? Le conflit éclata lors d'une fête à Belleville, une de ces soirées underground où Paris se déharnache. Nous dansions, collés l'un à l'autre au milieu de la foule queer, ses hanches contre les miennes au rythme d'une house lancinante. Puis, son téléphone vibra, un appel de son ex, Marie, revenu pour discuter. Il s'éclipsa, et quand il revint, son haleine empestait le vin et les excuses. Elle veut qu'on essaie à nouveau. Pour de bon cette fois. Le monde s'effondra. Et moi? Nous, criai-je, la voix noyée dans la musique. C'est pas si simple, Tom. T'es mon ami, mon tout. Mais elle, c'est la normalité. Le chemin facile. La trahison me frappa de plein fouet, plus cruelle que le silence initial. Je le laissai là, fuyant dans la nuit pluvieuse, les rues de Paris se muant en labyrinthe de douleur. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur, un purgatoire peint en gris scène. Je m'enfermai dans mon atelier, les pinceaux devenant armes contre le vide, des toiles monstrueuses où Nicolas surgissait, démembré, ses yeux bleus accusateurs fixant le néant. Paris, ma muse cruelle, me narguait de ses lumières, la tour Eiffel clignotant comme un cœur artificiel, indifférente à mes plaies. Mes amis, ces ombres bienveillantes du milieu artistique, tentaient de me tirer de ma léthargie, une expo solo promise dans une galerie de Marais, des verres au comptoir, des invitations à des orgies soft où l'on oubliait les noms au matin. Mais rien n'effaçait son fantôme, chaque amant éphémère n'était qu'un pâle écho de ses caresses hésitantes, de ce rire grave qui avait fissuré mon armure. Un matin de novembre, pluvieux et mordant, un paquet atterrit sur mon paillasson, une toile roulée, signée de sa main tremblante. Pour toi. Pour nous dire pardon. C'était un autoportrait maladroit où lui, nu devant un miroir brisé, son corps fragmenté en éclats de couleurs, comme si Monet avait croisé Pollock dans un cauchemar expressionniste. Au dos, une note, je suis perdu sans toi. Café au Pont des Arts, midi. Mon cœur, ce traître, bondit. Était-ce une résurrection, ou un nouveau deuil? J'y allais, vêtu de mon manteau usé, les cheveux en bataille, prêt à tout, à pardonner, à haïr, à disparaître. Il était là, adossé au pont, le vent fouettant son écharpe rouge au ce rouge sang qui rappelait les affiches de films noirs qu'il adorait. Tom. Sa voix se brisa sur mon nom, et il tendit les bras, maladroit. Nous marchâmes en silence d'abord, le long des bouquinistes, nos épaules se frôlant comme par accident. Puis, les mots jaillirent, de Marie, qu'il avait revu, oui, mais qui avait fui à nouveau, sentant son cœur ailleurs, de son père, reparti pour Washington avec des leçons de morale qui sonnaient creux, de ces nuits où il s'était surpris à pleurer, non pas pour elle, mais pour moi. J'ai trahi, je sais. Pas toi, mais moi-même. Ce qu'on avait, c'était vrai, putain. Plus vrai que tout. Nous nous assîmes sur un banc face à Notre-Dame, encore noirci par l'incendie de 2019, symbole muet de renaissance douloureuse. Là, sous le regard indifférent des gargouilles, il prit ma main publiquement, pour la première fois. Et si on recommençait? Pas en cachette. En assumant. Ses doigts entremêlés aux miens, chauds contre le froid automnal, ravivèrent la flamme. Ce fut le début d'une seconde chance, fragile comme une toile fraîche, prête à se déchirer au moindre faux mouvement. Nous rentrâmes chez lui, et cette fois, l'amour fut lent, délibéré, des baisers qui cartographiaient chaque cicatrice, des murmures en français mêlés d'anglais texan, « Je t'aime », Buddy eut glissé entre deux soupirs. Paris nous enveloppa, complices, dans son manteau de brume. L'hiver s'installa, et avec lui, une routine tendre, presque domestique. Nicolas quitta son job en finance pour un poste plus libre chez un studio de prod et indépendante, réalisant des courts-métrages inspirés de nos balades, des vignettes queer sur fond de scène, projetées dans des festivals obscurs de Pigalle. Moi, mon expo au Marais fut un triomphe modeste, Amours oubliés, une série où son visage réapparaissait, sublimé, dans des poses vulnérables. Les critiques parlèrent des émotions brutes, à la manière d'un hopper parisien, et pour la première fois, je sentis que mon art respirait, libéré du poids solitaire. Mais le drame guettait, tapi dans les recoins de l'âme. Son ex, Marie, refit surface non pas en amante, mais en ombre vengeresse. Elle avait appris, par un ami commun, pour nous. Un soir, après une projection réussie au Forum des Halles, elle débarqua chez Nicolas, les yeux rougis, un verre de chardonnay à la main. C'est lui, hein? Ton meilleur pote qui t'a perverti? Les mots, acides comme du vinaigre, emplirent l'air d'un poison lent. Nicolas, pris au dépourvu, tenta de la calmer, c'est pas ça, Marie. C'est moi.
toujours été moi. Mais elle rit, un rire hystérique, et lâcha la bombe, ton père sait tout. Je lui ai dit. Pour que tu reviennes à la raison. Le choc fut viscéral. Nicolas blêmit, son téléphone vibrant déjà d'un appel transatlantique. Papa? Non, attends. Mais la ligne coupa, et avec elle, le fil de notre bulle. Il me regarda, les yeux fous, il va me renier. Tout ce qu'il reste de ma famille. Je l'étreignis, mais il se dégagea, arpentant la pièce comme un damné. Et si c'était mieux comme ça? Si j'arrêtais de tout foutre en l'air? La nuit fut un champ de mines, cris étouffés, portes claquant, et moi, réduit à spectateur de son implosion. Au matin, il partit direction l'aéroport, un billet pour Dallas acheté dans la fièvre. Juste le temps de régler ça. Promis, Tom. Je reviens. Il ne revint pas comme prévu. Les semaines devinrent mois, des textos sporadiques père en rogne, mais on parle se muant en silence lourd. Je peignais moins, buvais plus, hanté par l'idée qu'il choisissait la sécurité, cette Amérique hétéronormée qu'il avait forgée. Un appel surprise, enfin, je suis à l'aéroport. Attends-moi au pont. Mon cœur explosa de joie mêlée de terreur. Il descendit du taxi, amaigri, les traits tirés, mais ses yeux. Ses yeux brillaient d'une détermination nouvelle. J'ai tout dit à papa. Il a hurlé, pleuré, puis. Il a dit qu'il m'aimait quand même. Pour la première fois. Nous nous embrassâmes là, sur le quai, sous les regards curieux des touristes, un baiser victorieux, salé de larmes de soulagement. Pourtant, la trahison n'était pas finie. Marie, blessée dans son orgueil, avait semé le doute, des rumeurs dans notre cercle, des mails anonymes accusant Nicolas de jouer les bisexuels pour l'attention. Lors d'une soirée galerie, un critique influent un vieux loup du Marais me glissa, ton museau, il couche avec elle en cachette, non? J'ai vu des photos. Mon sang se glaça. Était-ce vrai? Nicolas, avec son passé de fuyard, pouvait-il retomber? La nuit, je fouillais son téléphone à un acte bas, indigne, mais la peur ronge comme un acide. Rien. Ou presque, un message effacé, RDV discret? M. Le doute s'insinua, venimeux. Nos nuits devinrent tendues, nos caresses mécaniques. Qu'est-ce qui cloche, Tom? Demanda-t-il un soir, allongé nu à mes côtés, sa peau dorée par la lampe. Je craquai, dis-moi la vérité. Marie? Il se redressa, furieux, putain, tu me crois pas? Après tout? La dispute éclata, mots comme des gifles, ma jalousie maladive, sa frustration d'être toujours suspecté. Je t'aime, crétin. Plus qu'elle, plus que quiconque, hurla-t-il, avant de claquer la porte, fuyant dans la nuit parisienne. Je passai la nuit seul, rongé par le remords. Au matin, un texto vient au Louvre. J'ai une surprise. Tremblant, je m'y rendis, slalomant entre les foules devant la Vénus de Milo. Il était là, devant la Joconde, un petit écrin à la main. Pas une bague, bande de romantique, rit-il en voyant mon air ahuri. Un contrat. J'ai signé pour un film à Cannes sur nous, sur l'amour queer en exil. Et toi, mon muse principale. À l'intérieur, un billet pour le festival, et une lettre, pour toutes les trahisons, les miennes, les tiennes. On grandit ensemble? Le printemps fleurit alors, et avec lui, une maturité chèrement acquise. Nous partîmes pour Cannes, main dans la main sur le tapis rouge miniature d'une projection indie, affrontant les flashs et les murmures. Le film, brut et poignant, raconta notre histoire sans nom, mais avec nos âmes nues. Les applaudissements furent timides d'abord, puis tonitruants, un cataclysme d'émotions qui nous lia plus fort. Cannes fut un tourbillon de sel marin et de projecteurs impitoyables, un mirage hollywoodien greffé sur la côte d'Azur. Nicolas, en chemise blanche impeccable, un clin d'œil à ses racines texanes, serrait des mains de producteurs bedonnants, son accent franco-américain charmant les sceptiques. Moi, en veston noir taillé sur mesure, je flottais à ses côtés, un accessoire vivant, mon cœur battant la chamade à chaque regard complice échangé. Le film, Exil bleu, dépeignait un amour naissant entre un expatrié perdu et un artiste tourmenté, filmé dans les ruelles de Paris avec une intimité qui faisait monter les larmes aux yeux des critiques. Un Brokeback à la française, titra Le Monde, et pour la première fois, je vis Nicolas rayonner sans ombre, son corps se détendant enfin sous le poids des années. Mais sous la glorieuse façade, les fissures persistaient. Marie rôdait encore,
un spectre digital, des likes sur ses posts, des commentaires ambigus, heureux pour toi. Enfin. Et son père, malgré la réconciliation téléphonique, envoya un mail laconique, fier de ton talent, fils. Mais souviens-toi de tes racines. Ces mots, bien intentionnés, coupés comme du fil barbelé. Une nuit, après une after-party arrosée de rosée provençale, Nicolas s'effondra sur le balcon de notre suite, face à la mer Méditerranée agitée. Et si c'était pas assez? Si l'Amérique me rappelle trop fort? Je m'agenouillai à ses pieds, prenant son visage entre mes mains, alors on ira ensemble. Construire nos racines, ici ou là-bas. Le retour à Paris fut doux amer, chargé de promesses et de doutes latents. Nous emménageâmes dans un loft à Bastille, un espace lumineux aux murs de briques apparentes, où mes toiles côtoyaient ses storyboards. Les matins étaient idylliques, café filtre à la mode Yankee, préparé par lui pendant que je esquissais son sommeil, ses courbes familières devenues source inépuisable. Les soirs, nous cuisinions au lit, des burgers épicés hérités de Dallas, moi, des ratatouilles provençales pour le taquiner sur son américanisme exacerbé. L'amour s'épanouissait, charnel et profond, des nuits où nos corps se racontaient des histoires muettes, ses lèvres traçant des cartes sur ma peau, murmurant « tu es mon encre », Tom dans un français approximatif qui me faisait rire et fondre. Pourtant, le monde extérieur conspira. Une offre mirobolante atterrit sur le bureau de Nicolas, un poste de réalisateur assistant à Los Angeles, pour un studio majeur, avec un salaire à 7 chiffres et la promesse de blockbuster. C'est le rêve, non? Le Hollywood qu'on matait gamin sur VHS pirate, s'exclama-t-il, les yeux pétillants. Mais sous l'excitation, je sentis le tiraillement, l'océan entre nous, les tentations de Tinseltown, cette machine à broyer les âmes fragiles. Et moi? L'atelier? Paris, objectai-je doucement, lors d'un dîner aux chandelles au train bleu. Il posa sa fourchette, son regard s'assombrissant, viens avec moi. On recommence là-bas. Toi, peignant les palmes, moi tournant des films avec des stars. La décision pesait comme un boulet. J'aimais Paris, ses chaos poétiques, ses amours volés dans les métros bondés. L'Amérique? Un fantasme lointain, teinté de puritanisme et de paillettes factices. Mais pour lui, j'aurais traversé des déserts. Nous partîmes en éclaireur, un mois de repérage, Los Angeles, étalé sous un soleil impitoyable, avec ses palmiers ironiques et ses freeways infernaux. Nicolas s'y épanouit instantanément un meeting au château Marmont, pitchs enflammés autour de piscines turquoises. Moi, je peignais dans un Airbnb exigu de Silver Lake, des toiles urbaines où les villas hollywoodiennes cachaient des solitudes voraces. C'est magique, hein, disait-il, ignorant mes silences croissants. Le basculement survint lors d'une pool party à Beverly Hills, organisée par un producteur aux dents de requin. Nicolas, en short de bain moulant, riait avec des acteurs bodybuildés, une bière à la main, son charisme texan attirant les regards comme des papillons. Je l'observais depuis un coin ombragé, un verre de gin tonic diluant mon malaise. Puis, elle apparut, une assistante de prodé, blonde platine aux lèvres pulpeuses, nommée Riley Ocom dans Top Gun, Baby. Qui se colla à lui, riant à ses blagues d'un rire trop aigu. Ils dansèrent, corps pressés, et je vis ses mains à elle sur ses hanches, ce geste possessif qui raviva les fantômes de Marie. La jalousie, cette vipère, me mordit au vif. Je quittai la fête en taxi, filant vers l'océan, où les vagues de Santa Monica me giflèrent de leur écume froide. Il me rejoignit à l'aube, essoufflé, les cheveux salés, Tom, c'était rien. Une connerie de soirée. Mais les mots sonnaient faux, et la dispute qui suivit fut cataclysmique, toujours la même merde. Tu flirtes, tu fuis, et moi je ramasse les éclats, hurlai-je, les larmes coulant librement. Il riposta, blessé, et toi? Tu me vois comme un hétéro en toc, hein? Incapable de choisir. Les accusations volèrent, creusant un fossé béant. Il partit pour un hôtel, me laissant seul avec l'océan mugissant, un miroir de mon tumulte intérieur. Les jours suivants furent un no man's land émotionnel. Des appels manqués, des mails non envoyés. Puis, un paquet, un storyboard inachevé, avec une note, sans toi, c'est fade. Reviens-moi. Je rentrai à Paris seul, le cœur en miettes, reprenant mon atelier comme un refuge. Les toiles s'empilèrent, sombres et tourmentées, des océans déchaînés engloutissant des silhouettes enlacées. Nicolas, de son côté, sombra, des nuits blanches à pitcher des idées vides, des vers solitaires dans des bars de Sunset Strip, hantés par notre absence. La rédemption vint par un canal inattendu, son père. L'homme,
usé par un divorce amer, atterrit à LAX et convoqua Nicolas pour un vrai talk. Fils, j'ai merdé. Avec tes secrets, mes peurs. Mais l'amour, c'est pas une ligne droite. C'est un putain de rodéo. Ces mots, crus et paternels, fissurèrent la carapace de Nicolas. Il m'appela, la voix brisée, papa a raison. Je t'aime, Tom. Pas comme un frère, pas comme un essai. Pour de vrai. Laisse-moi revenir. Je pleurai, un torrent libérateur, et achetai 2 billets pour Paris non pas un retour, mais un nouveau départ. Il débarqua à Orly par un soir d'orage, trempé jusqu'aux os, son sourire éclatant malgré la fatigue. Nous nous étreignîmes dans le hall bondé, indifférents au regard, un baiser vorace scellant la paix. Plus de trahison, murmura-t-il contre ma bouche. Plus de doute. Et pour la première fois, je crus en cette promesse, forgée dans le feu des épreuves. L'été revint, et avec lui, une renaissance. Nous voyageâmes pas à Hollywood, mais en Toscane, louant une villa perchée sur des collines de cyprès, où l'air sentait le basilic et les souvenirs italiens de Call Me By Your Name. Là, loin des villes, nous nous aimâmes sans entrave, des baignades nues dans des ruisseaux secrets, des dîners aux chandelles sous les étoiles, où il lisait du Whitman à voix haute, sa voix grave enveloppant la nuit. Ces états qui se touchent, murmura-t-il, ses doigts traçant des frontières imaginaires sur ma peau. Je peignais, inspiré, des paysages où nos corps se fondaient dans la terre, symbole d'une union tellurique. De retour à Paris, la vie s'équilibra. Nicolas lança sa propre prodé, des films indés sur l'identité fluide, projetés au festival de Clermont-Ferrand. Moi, une galerie permanente au Marais, où nos histoires se vendaient à des collectionneurs émus. Et son père? Il vint en visite, un géant bourru qui serra ma main avec une fermeté émue, « Prends soin de mon garçon, Thomas. Il est à toi maintenant. » Pourtant, l'idylle n'effaça pas les cicatrices, elle les transforma en médailles discrètes, portées sous la peau. Un automne pluvieux, alors que les feuilles jaunissaient les boulevards, une ombre nouvelle surgit, la maladie. Pas une de ces tragédies hollywoodiennes flamboyantes, mais un mal sournois, ancré dans l'hérédité texane de Nicolas, un cancer du poumon précoce, détecté lors d'un check-up banal. C'est rien, les docs disent stadin, chimio et c'est plié, me dit-il d'une voix qu'il voulait légère, assis sur le bord de notre lit, les mains tremblantes autour d'une tasse de thé. Mais ces yeux bleus qui m'avaient conquis, trahissaient la terreur, celle de l'inachevé, du temps volé. Paris, ville des amours éphémères, se mua en gardienne farouche. Je l'accompagnai au RDV à l'hôpital Saint-Louis, ces couloirs aseptisés où l'odeur d'antiseptique masquait mal la peur. Les sessions de chimio le laissaient pâle, ses cheveux châtains s'effilochant comme des promesses fanées, mais son humour, cet humour yankee, pince sans rire, persistait. Regarde-moi, Tom, je ressemble à un moine bouddhiste sous stéroïdes. Nous rions, pour conjurer le sort, et rentrions pour des soupers légers, soupe de légumes, film projeté sur un drap tendu, où il s'endormait contre mon épaule, sa respiration saccadée, un rappel poignant de sa fragilité. Le conflit intérieur de Nicolas ressurgit, amplifié par la vulnérabilité. Et si je claque? Si je te laisse seul avec ses regrets, confia-t-il un soir, lors d'une balade chancelante au jardin des Tuileries, où les statues de marbre semblaient nous juger de leur regard éternel. Alors on vit double, Nico. Chaque jour comme un bonus. Mais en privé, il sombrait, refusant mes caresses, se repliant dans une coquille de honte, comme si son corps trahi le rendait indigne. Je suis plus l'homme que tu aimes. Juste un paquet d'os et de poison. Ces mots me brisèrent, et pour la première fois, je dus lutter non contre un rival, mais contre son auto-sabotage. La trahison, cette fois, fut subtile, il contacta Marie, non pour raviver une flamme, mais pour un conseil, un écho de l'ancienne normalité. Elle vint, apportant des magazines People et des sourires forcés, et je les surpris dans la cuisine, riant d'anecdotes passées. La jalousie revint, aiguisée par la maladie, tu la préfères encore, hein? La scène, la strette, accusai-je, la voix chevrotante. Il explosa, c'est pas ça. Elle comprend. La finitude. Toi, t'es trop pur, Tom. Trop amour. La dispute nous laissa exsangues, lui claquant la porte pour un hôtel anonyme, moi errant les rues, pleurant sous la pluie comme un cliché romantique. Le point de rupture arriva lors d'une rechute mineure, fièvre haute, hospitalisation d'urgence. Seul dans la chambre stérile, il craqua au téléphone, viens. J'ai peur, putain. Je volai jusqu'à son chevet, le trouvant hâve, perfusé, mais ses yeux suppliants me transpercèrent.
Pardon pour Marie. C'était de la faiblesse, pas du désir. Toi seul, Tom. Toujours. Nous pleurâmes ensemble, un cataclysme cathartique, et là, dans ce lit d'hôpital, il me fit l'amour doucement, avec des gestes lents, nos corps unis dans une danse de survie. On bassa, murmura-t-il, et je crus, enfin, en notre invincibilité. La guérison fut laborieuse, un marathon de scans et de victoires minuscules. Son père revint, cette fois pour de bon, un séjour prolongé à Paris, où le colosse texan apprit à siroter du vin rouge et à poser des questions sur l'art, maladroit mais sincère. T'es un battant, fils. Comme ta mère. Ces mots, simples, scellèrent une paix familiale. Nicolas, chauve et fier sous un bonnet de laine, reprit le boulot, un docu-fiction sur la résilience queer, tourné dans les hôpitaux parisiens, avec des témoignages qui écorchaient l'âme. Moi, je transformais la douleur en création, une expo au corps fragile, où des nus médicalisés inspirés de lui dialoguaient avec des paysages parisiens, symboles de guérison collective. L'ouverture fut un succès, bondé de curieux émus, et Nicolas, à mon bras, rayonnait, t'es mon héros, artiste. L'hiver passa, et le printemps apporta une surprise, un test négatif, suivi d'un Rémi en pleine forme des oncologues. Nous fêtâmes au sommet de Montmartre, pique-nique au Sacré-Cœur, où la ville s'étalait comme un tapis de lumière. À nous, trinquâmes-nous avec du champagne tiède, et son baiser, sous les étoiles, fut une renaissance. Mais la vie, cruelle scénariste, réservait un dernier twist. Une lettre de Marie, non une menace, mais une confession. J'ai été jalouse, mesquine. Mais je suis heureuse pour vous. Et enceinte. D'un ancien, mais je voulais que vous sachiez. Nicolas, lisant ces lignes, pâlit d'abord, puis sourit, la vie continue, hein? Pour tout le monde. Ce fut son ultime lâcher-prise, un adieu à l'ancienne vie. Nous voyageâmes alors, un road trip en Normandie, falaises battues par les vents, village figé dans le temps, où nous marchions main dans la main, indifférents aux regards ruraux. Là, sur une plage de galets à Étretat, il s'agenouilla au pas pour une bague, mais pour une promesse, épouse-moi, pas légale, pas besoin. Juste nous, ici, face à la mer. Les vagues applaudirent, et nos vœux, murmurés dans le sel, scellèrent un pacte éternel. L'année qui suivit fut un hymne à la plénitude, un crescendo romantique où Paris devint non plus décor, mais personnage complice. Nicolas, cheveux repoussés en une tignasse rebelle, lança son premier long-métrage, Amour en exil, une fresque queer sur fond d'océan Atlantique, mêlant nos souvenirs texans et parisiens. Les castings se firent dans notre loft, des acteurs au profil CIS et trans débattant script autour de pizzas livrées, et moi, esquissant leurs portraits, capturant l'essence d'une génération fluide. T'es mon talisman, Tom, disait-il en rentrant d'un tournage éreintant à Dieppe, s'effondrant dans mes bras pour un massage improvisé, nos rires effaçant la fatigue. Les conflits mineurs persistaient, jalousie résiduelle lors de premières mondaines, où des fans trop zélés frôlaient son bras, doute sur l'avenir, quand un appel de Hollywood tentait de le ramener. Mais nous avions appris, thérapie de couple chez une psy lesbienne du 11e, où nos mots se dénouaient comme des nœuds gordiens. L'amour n'est pas une ligne droite, mais un delta, nous rappelait-elle, et nous hochions la tête, main dans la main, forts de nos cicatrices partagées. Un été indien, nous partîmes pour New York non en fuite, mais en conquête. Son père nous accueillit dans sa rancherie de Long Island, un barbecue géant où steak et hot dog côtoyaient des discours maladroits sur l'acceptation. T'as bien choisi, fils, grommela-t-il en me tapant l'épaule, et Nicolas, ému, versa une larme dans son bourbon. La ville, ce monstre d'acier et de rêve, nous avala, balade à Central Park, où il m'embrassa sous les platanes jaunissants, expo à MoMA, où mes toiles expédiées pour une collab dialoguaient avec les Warhol, nuit à Brooklyn, dans des bars drag où il osa un numéro amateur, sa voix rauque chantant What a Wonderful World, dédié à moi. De retour, Paris nous sembla plus vive, imprégnée de ce transatlantique. L'automne apporta le verdict, Amour en exil sélectionné à Sundance. Nous partîmes pour Park City, enfouis sous la neige, un chalet loué pour deux où le feu de cheminée crépitait nos nuits. La projection fut magique, salle comble, applaudissements qui déferlèrent comme une avalanche, et un prix du jury pour l'authenticité émotionnelle. Sur scène, micro en main, Nicolas me tira à lui, ce film, c'est nous. Thomas, mon amour, mon tout. Les flashs crépitèrent, et le monde entier apprit notre histoire non comme un scandale, mais comme un triomphe humaniste. Pourtant, l'habit KCH car l'amour vrai emporte toujours une ombre frappa sous une forme inattendue. Lors d'un after-party enneigé,
Nicolas s'effondra, un AVC mineur, séquelles tardives de la chimio, diagnostiqué comme stress accumulé. L'hôpital de Salt Lake fut un cauchemar blanc, moniteur bipant, médecin en blouse, et moi, veillant son chevet, récitant des poèmes de Rimbaud pour le ramener. Pas maintenant, salaud, murmura-t-il en reprenant conscience, sa main serrant la mienne. On a encore des films à tourner, des toiles à peindre. La récupération fut un ballet lent, kiné à Paris, où il réapprit à marcher avec une canne chic, taillée dans du chêne normand, mes toiles devenant béquilles morales, des portraits de lui en guerrier convalescent. Le public, touché par notre vulnérabilité médiatisée, nous inonda de soutien, lettres d'inconnus, dont pour des assauts queer. Nicolas, transformé, écrivit un script sur la maladie et l'amour, battement fragile, un témoignage brut qui le guérit autant qu'il divertit. Le printemps 2026 nous trouva solides, ancrés. Nous adoptâmes un chat errant à un matou gris nommé Henny, en hommage à Brokeback qui ronronnait sur nos genoux lors de dîners improvisés. Son père, veuf désormais, s'installa à mi-temps à Paris, apprenant le français pour comprendre ces foutus poètes que Tom adore. Et Marie? Elle envoya une carte de naissance, un bébé aux yeux bleus comme les siens, avec un mot, paix à tous. La conclusion de notre saga ne fut ni triomphale ni larmoyante, mais profondément humaine. Un matin de juin, sur le balcon de notre loft, face à la Seine scintillante, Nicolas me tendit une toile vierge. Peins notre futur. Je trempai le pinceau, traçant non des ombres, mais des lumières, deux silhouettes enlacées, sous un arc-en-ciel urbain, Paris en toile de fond éternelle. C'est nous, dis-je, et il sourit, ce sourire qui avait tout changé. Oui. Et ça continue. Dans cette ville des lumières imparfaites, nous avions forgé un amour non pas parfait, mais vrai. KCH dans ses tempêtes, CM Xug dans ses calmes, Langemen dans ses gestes quotidiens, Nanvn dans sa résilience. De l'ami hétéro à l'amant assumé, Nicolas avait traversé l'abîme, et moi, j'avais tenu la corde. Ensemble, nous étions plus que des survivants, des conteurs d'une histoire qui, comme Paris, défiait le temps.